Hi Anya agus fáilterás hiag tustúb. Inniu lún na Cásca agus mar sin haimime sin le a learn na cethair ag freastalar imeachtaí Comóradh de chuid an Éirí Amach agus ortaí go háirithe i Comóradh Éirí Amach ní sé leis an imeachtarb anim reflecting the rising. Mar thuid de reflecting the rising bhí thar tríchéad imeachta acu a léir bhaile clia agus iad déanna ciileadh agus Comóradh ar imeachtaí céad bliain ó shin agus bhí le 10 chráite agam stíos na cethair ag buint sult as an himachtaí ar fad ag sfásta ag obair. As so deisbhanam an leir sin díobh boil am couple clips ón le inné heismin díobh. Nis dóna na Cásca bhí an inné agus margheallar sin bhí me sé freastalar na himachtaí lear na cethair arís. Bhí imirt mór acu túmí de ardh gan fust, searmna mór ag anarú aithne bhí páirte in Éirí Amach ní sé agus sin mórchiúil uair frís na cethair de chuid na forsaí cosanta ar fad tugann sa tíir seo agus sin do chráite ar fad bhí atmosfér Anna wahala on agus muid dénne Comóradh ar her fad agus bhí lead scoithegum agus a rís lead an scoithegum níos. So dús se rint clips online. Sláinte agus Seachtaine Lynn. Provisional Government of the Irish Republic to the people of Ireland. Irish men and Irish women. Degree. Service in the Defence Forces and they are flying 700 feet over O'Connell and 2 logistical support vehicles. Nis mar dúirs mé bhí lead an scoithegum inniu fásta ag freastalar na himachtaí a lear na cethair agus an chéad imeachtar rastal mé ar mágin ná cant ó allantaí agus leis na cant faoi na funtaí ar fad gur féidir leo agus gur féidir álas a eil ar Éirí Amach ní sé gur as géala go taiisiad agus ní bhaintear úsad asú rá vinnic agus ní bhíon na starid anú mar an taigart stoibh a tá léir mór dífáin agus bhí sé an déna cant ar siúd agus an sin réon nóla galchar am léirí bug ar a chráma chéin dar banim ó fan na fiersaí a teagil timpna tíir fi lethir agus is drama beidir haar uair a bhainte sin fi bom si de dún inniu agus bhí sé dochráit ar fad. Bhí me sé sú leis a ecail agus bhí sé go hinnta eis na ecail in sin ar mágin chomáid. So sin an dóigh go chuma tús leis mo le a bhí neart eile ar siúlagum a rihin le fásta. Edward Daly had no time whatsoever and no respect for Dublin Boston, and he said, and we're certainly in the area around Cuid, and he does tell us that the local people the blashish, the veil, a vinchen, a vinche, it's the chluas mofli, the oklo vinche. Féile is stocharte. It's féidir le páistí go háirithe tíla bhainte céirtainna éagsla ar nós patchworking ar nós chiileród pátracht agus an sin tá slua óhór agus sanneart a martí an páistún. Bhuias le dé go an Greenway agus is even am net seo agus an anhfuil Cásca acu bar cinse am dénne céileú ar Éirí Amach ní sé agus tainn sin go mór lom sílam go háirún céileúíonú is cinse gur céileú seo. Fecha mór na Gartland agus is even go Get out of here, let's get out of here. We can get lost between the rails. We've never been afraid to fail. Let's get out of here, let's get out of here. So if you dig up your roots
Eating to Lawrenceburg. If I his Stifan, to Kinnan Castle Park here in the Gorfin, Stoys Goal Canil atmosphere, the Ayla on, I guess take war with your shield, go hurry the fashions and into the feckle. I guess the atmosphere just on this man mad, which a killer in musician dig. History records that shooting only stopped twice a day, when both sides allowed Jack Carney, the duck keeper, to feed the ducks in St. Stephen's Green. Some of the greatest stories of heroism from the Rising took place right here. One of the best snipers on the Bin cant rúil man in ní sé ag agus se anspéisial go deá sin ar mar chreachtas so ar nóid bhí se an ústraúsa a bhí ormé agalú mar nis Caoimhe tasna gobar. So tá se gobar leráid na gilta féinniu agus tá chuirla beágin ó chat an ard vera tá chumca cúig techt beá ó netseániu agus tanart tarlaí so tá seo ag obairnis an fá go mes léhars marall go mé gobars Caoimhe tafatíústío as féidir lom sib se ho go lom fásta agus méid obair ar an chláir agus bhí le ar dóigem is seo nes bhí arm campairt chasta dhéanana timp na cethir marall go so an grúma chun na bhéon seo ag gobar. So ar má campairt an na chasta a tan urgent stuff ar siúil bhí sé dáchreid ar fád atmosfér ínta agus an ag Comóradh agus a killer Éirí Amach ní sé ag so tú mar still leis leis an obair fád agus an sin beidir go méid campairt chasta eile gom timp na cethir. Seán art go go marniu. Teach an ard vera. Níl suúndis ar bíd am Hudson seo. Mar ecin sibh ní marin am agam getharbí a chafaid agus méid obair ar sunráid na Gaelta Deireadh den scoil a bhíon ag son ansalt a bheith obair an agus a bheith obair mar chuid de reflecting the rising. So ar an omlan leid an scoil a bhíogam meas an gur hitman ra baganín leis a chathair a dearseat ní seo marall an Comóradh ar fád agus an killer ar fád agus hatan se go mór lom an ordaid killerí a bhí dhéanú gahanne ar Éirí Amach ní sé agus ar siúd ar fád a bhí páirte. Ní chóirún riú dearm dhéanú orthú agus tá cinelín fáte fin ballagóil chuúir ceileí agus chuúir cumóirí a dhéanú antar seaitna seo beidir nach mééis a maihan seo a tá stiúil gan go bhhainnaáimid leis an Comóradh ar fád agus an ceileí ar fád agus tá héana stiúil le data an Éirí Amach a Comóradh agus tá stiúil leis na hamartaí ar fád eile bhís ar siúil an blin seo. Tá héana ag éidirn chun coppla duna campairsnaíanú agus beidir campairt bosíanú agus gohéic réla glasníú agus lehéid agus tugaimiid sib se lenne cinse a tá stiúil leis na hamartaí ar fád sin don chuid eile den bblin agus muidir Comóradh ní sé an mlína. So stiúil an gurhain sibh salt as sam a Lanston an deirseachne seo agus gurhain sibh se salt as an Comóradh agus na ceileí ar fád go deirseachne na Cásca den scoilthegah cinse an cheisc is fearr dom hialsa. So tá an gurhain sibh salt as nation seo ná nig dearmid muid Lanston ar Facebook ar Twitter ar YouTube ar Instagram ar chiilerod agus cin heidir eile. Stan!